Abis. Akang e. Beranilah menembusi awan sebelum orang lain mencapai langit. Ini kaya orang naik gunung nih, hiking. Woi, orang malas itu bodoh. Seven, six, five, four, three, two, one. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother.